Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ifi fyonse ifi balandala that Edgar Lungu corruption corruption mwalimfwako Edgar Lungu balemulumbula munanikane mu ndalama ati ifi nefi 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 instead Hakainde Hichilema euleiba ndeni yewe chishinka Hakainde Hichilema Hakainde Hichilema elalanda na pali Edgar Lungu Hakainde Hichilema uilalanda pali Edgar Lungu iwe niwe kabwalala omukulu ukushana na Edgar Lungu imwe muleiba nimwe muleiba muleiba filya muchitire kumopani niwe ukabwalala obwine bwine na muiba. You have given yourself mopani. You are too selfish. Ni privatization reloaded eili kwapa. You cannot compare ubupupu bwa muli ba PF. You cannot compare ubupupu bwa ba Edgar Lungu nga balibile. You can't compare it to what is happening now. You can't compare. Hakainde Hichilema alandemi aleiva not kwangala. Mopani naveva. Nabeba fila fine baibile pa privatization efo balechitana pa peni na lelo ndolola yesterday ukweba ati iyi mopani mulela ndati yo mopani mopani napera abantu tapali nempyesho balipile tapali iyo 1.1 billion chirupiri ichirupiri file filupiri kwa che filupiri fya kona nkani fya kukito chirupiri fye chapwa ero balanda ati bafile balipira muli 5 years bushe kwena kwali bo muntu ushitefu ngefile ndeshisha motoka ine ine ndeshisha motoka ero mbule motoka jiyo senda motoka $30,000 but ukalipira muli 5 years nangu ukalipira muli 1 year ushe nishwishi ndeto ntonkani na baipela efo chali na pa privatization fila ifi file fichitika kuli mopani efo chali na kuma companies ya kunumaka na kunuma efo chali exactly ukuwina kwa ba Hakainde Hichilema. That's why he doesn't even declare his assets because nga bachita declare ama assets ba Hakainde Hichilema efyo bakala chita declare ama company bakala sonta ma companies yesu ma companies yesu baliba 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 so nga bambo kuchita declare chita chita declare ama assets nicho efyo akala sonta efyo akusonta fintu fya fintu fyesu. It's things that we that he got from us. That's what he'll be declaring. So echo atina. So apamwandini ababela PF bela ba UPND belanda na pali PF belanda na pali Edgar Lungu tabakwete nsambu panono because tabakwete mitima ebamushibira nsala bale bananikane ba ba mdala bakambwire bamushibira nsala bene bene niaba. These are the real thieves. Ala mwebe na Zambia praise singer ulechula fena ngulela ndapa tapali nefo kwete mwebale kutumina mafoni muletumina mafoni bambia abantu nga balande fintu panganikani pa social media mwambo kula batumina mafoni mulechula fye mulechula fye mukatwibukisha na kuntanshi ero nimbo mukachula no kuchula mukachula na mo ukuchila bengi abantu ukuchila abantu so ubu buteko de not no kupera chance tatufira kupera chance iyo tatufira kupera chance. And then the issue of, yeah, our praise singer, I've touched on that one. Then the issue of I am a prosecutions. That's why at the moment, I think we should launch a campaign to say Gilbert Phiri must resign. Gilbert Phiri is a disgrace to our judicial system. Gilbert Phiri is a disgrace to our judicial system because Gilbert Phiri na ila ngafya pa utatutu ukweba ati ni kada wa UPND ilyo bamusontele nalemona kwati yo akakwata amano akaba independent pantu Gilbert Phiri kwena ali kakato kakata. Unfortunately this person has become a useless cadre, a useless cadre for UPND. I mean, who has no regard. Remember ababene bamusamba bali bwataire fya kubwataire. And ba, I think ni ba Antoine Kane, ni ba Fred Membe, he wanted to prosecute him pa fya bupupu efyo balelanda, pantu aba ba Musamba, I mean, he's an IG. We have the West IG who is again a cadre. Ala cadreism nayonaula. Mwalelanda ba UPND, ba PF balikweta ama cadres. Problem tukweta ama cadres nomba bala bene abali pamulu balya ema cadres bene bene ema cadres. Musamba, that IG is a proper cadre, proper cadre, eh? Is a, ah, ulya muntu ulya is a cadre, napapata is a cadre. Elyo asabaire fya kusabaira sabaira, ba Fred Membe bali mutwele ku koti, balefuko bati bamuchite prosecute. Who stopped that prosecution? It's a DPP. And if anything, it was not supposed to be a Fred Membe to do that. It was himself who was supposed to bring that man before justice. Then we have Lucifer issue, the Secretary General. Now, who stopped it? You know. Eh? So, and we have other people that are supposed to be arrested and brought before court, but they are not being arrested. Gilbert Phiri, you are a disgrace. You are a disgrace. You are a terrible man. You are a terrible man. Anyway, may God be with you. The issue of UKA, I think I've spoken about that. Then people supporting me. A number of people are also talking about this issue. Hey, who is supporting you? Hey, Edgar Lungu is supporting you. You'll be very shocked. You'll be very shocked on how I'm surviving. You'll be very shocked. Just that there will be a time when I will be able to review these things. But I must give you that when I left the country, four countries got in touch with me. It's just that, I cannot mention, but I want to thank especially one president who told his aide to call me, and immediately they started talking to me and offered me the support. Four countries, four countries. And this person called me and offered support, offered support. At the moment, because I cannot do that because there are diplomatic issues. I don't want to create, but don't think that even my stay out here, by Edgar Lungu, I'm sure, is even just surprised the way you are surprised. Where by Edgar Lungu right now is surprised to say, Alei Karashan. People are wondering, eh? Even nama movements and nabale papa fya bantu. Lesa ekwaba. And me, I didn't know how gracious God can be until I found myself in this situation. So I am very grateful. You are right. I'm very grateful to the people that are supporting me. Of course, even some of my friends are helping out. But I'm telling you, the support that you are seeing, the support which you are seeing where I am, you'll be very shocked. You'll be very shocked. You'll be very shocked. Nangu ati Bazambezi, Bazambezi teti bansange. Even if I tell you the country where I am, I'm not telling you the country where I am. Again, for the diplomatic issues. That's why I'm not even telling you. That's why I'm not telling you. It's not that I'm scared. I'm just not telling you the country because of the diplomatic issues that may arise between some countries and my country. That's all. That's why I'm not telling you. I am not a fugitive. I move around. I move around because even if Bazambezi balishire kuno, Bazambezi teti munjikate. Teti munjikate mo Bazambezi, you can't. Even if you found you itwakumana umunomu kuti twali afyo bwali nankwe na mushira kuno bwali abwekera mu bwali takuli bwali kuno. Tina mushira kofye ifi yakulya. Kuti na mushira kofye ifi yakulya no kumunuisha na mtandasha kono kumtandasha kono mpera kona ka tour guide. Ngarefu ayali yako no kulyako. No kumushindika na mushindika no kuya mufisha ku airport. Yuyi so nangu ni musambali shile kuno. Tetimba tino kunde kwa vile iseni kala pa ni mamda. Because tapali fo benganchita kuno tapali. Tapali fo benganchita. Tapali ndemieva. That is how God has been grateful to me. God has been that grateful to me. No one can touch me. You cannot touch me. Zambezi force. Uko kwine fye uko nangu bengesa mwaingila mu calo, teti munjikatemo no kunjikatamo because I'm being protected by diplomatic realm. That's what I could say. I'm being protected by diplomatic realm. A number of people, the international community, don't think that UPND is liked. Even those people that supported them, nabamba okubabwera aba bantu ngefi balecita ifi eh? So tabakwete support ine ine. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.